Pamiarsa, truk sané ngangkut luwu ka TPA Suwung Dénpasar, sayan raja katureksain, wusan kamedalang larangan ngutang luwu organik ngawit tanggal 1 April. Anutin seselah ring lapangan, truk sané kantun ngangkut luwu organik nénten kadadosang masuk, raris kauduhang mawali budal. Ring rahina kaping pat, ngawit kebijakan pelarangan sampah organik ka TPA Suwung, panureksan truk pangangkut sampah raja kamargiang, samian kaselehin olih petugas saking Dinas Kehutanan dan Lingkungan Hidup Provinsi Bali, sadurung kadadosang masuk ka TPA. Panureksan kamargiang ring genah ngranjing, antuk mungkah bak truk tur mastikayang soroh luwu sané kabakta. Petugas mastikayang nénten wénten luwu organik sané kabakta ka TPA Suwung, pét pradé kapanggih luwu organik, sopir truk kauduhang mawali budal, tur mangda luwu punika kapilah sadurung mawali kabakta ka TPA. Kebijakan inucap sampun ngawit mamargi daweg tanggal 1 April, inggihan TPA Suwung nénten malih nrima luwu soroh organik. Pamargi inucap pinaka pangupaya Pemerintah Provinsi Bali antuk nees kawéntenan luwu sané masuk ka TPA, sapisanan nglimbakang pengelolaan sampah berbasis sumber. Sawatara sopir truk pangangkut sampah sané kapanggih ring lapangan ngicénin panampén indik larangan ngutang luwu organik inucap. Sampah organiknya itu seperti kayak canang, itu nggak masuk sama sekali, kayak daun-daunan itu nggak boleh dimasuk sini. Itu yang diterima cuma sampah kayak tisu, kayak popok bayi, sama kresek-kresek. Kalau yang lain itu nggak diterima sama sekali itu. Kemarin ditolak, saya udah sortir. Ya, mudah-mudahan sekarang berhasil. Oke. Kemarin sempat ditolak itu? Ya, ini tanggal hari Jumat, tanggal 3 bulan 4. Ya, mudah-mudahan sekarang udah saya sortir lagi. Kemarin cuma organik berapa kresek itu. Dibalik lagi, saya balik. Ikut aturan aja lah. Daripada susah-susah gitu. Kita sebagai buang organik, sekarang disuruh buang ke TPS 3R yang di Kertalangu, ada harus dicacah. Dan di sana kapasitasnya cuma 30 ton per hari nih kok. Selain kan kita banyak nih, Pak, bukan cuma 100, 200, untuk artinya mengangkut sampah Denpasaran Badung. Asapunika taler, aparat keamanan saking TNI, Polri, miwah Satpol PP Provinsi Bali tur Denpasar kapanggih majaga ring TPA Suwung antuk mastikayang kawéntenan irika trepti. Yana, Bali TV.